Комиын йӧзкостса бюджет, йӧзлӧн вӧзйӧмъяс да водзмӧстчан проектъяс збыльмӧдӧм могысь урчитасны содтӧд 69 миллион шайт. Та йылысь регионса правительстволысь кутас корны Каналан Сӧвет локтан вося бюджет дасьтігӧн. Талун став та уджтассӧ збыльмӧдӧны быд кар-районын, а шуам, йӧзкостса бюджет проект серти Коми водзмӧстчысьяс лыдын. Сы весьтӧ лӧсьӧдӧны общественнӧй да шойччанінъяс. Та йылысь сёрнитісны Каналан Сӧветлӧн президиумлӧн чукӧртчылӧм дырйи. 2145 йӧзкостса проект, 445 сикт-грезд, 120 сюрса гӧлӧсуйтысь морт. Со татшӧм кывкӧртӧдъяс йӧз вӧзйӧмъяса бюджетлӧн. Уджтасыс пӧртчӧ олӧмӧ кӧкъямыс во. Заводитлісны квайт туйвизьяссянь, медся мытшӧдъяса йӧз серти. Босьтчисны тыр ӧдӧн дзоньтавны туйяс, спортплощадкаяс да мичмӧдны общественнӧй инъяс. В 2017 году было добавлено три направления. 17-ӧд воын уджтасӧ содтісны агропромышленнӧй комплекс, образование, вӧр-ва видзӧм. Водзӧ программа паськӧдӧм кӧдзыд ваӧн могмӧдӧм, школаын бюджет и бӧръяыс, мый содіс вузасян юкӧн. Инициативнӧй бюджетирование — тайӧ регионса куим уджтас: народнӧй бюджет, народнӧй инициатива, инициативнӧй проектъяс. Быд уджтас кывкутӧ ас туйвизь вӧсна. Муниципалитетъясын водзмӧстчысь йӧзкӧд паныдасьлігӧн ӧтвылысь видлалӧны проектъяс да кывкӧрталӧны, кытчӧ бурджык пырӧдчыны ас вӧзйӧмӧн. Мы понимаем, что этот инструмент очень важен, и сейчас будем рассматривать. Ми гӧгӧрвоам, мый уджтасыс вывті тӧдчана, эм бур кывкӧртӧдъяс. Кар-районъясын сы мында выль объект артмис лӧсьӧдны тайӧ бюджет тшӧт весьтӧ. Та вӧсна водзӧ вылӧ мӧвпалам содтыны сьӧмӧн могмӧдӧм. Локтан во вылӧ 69 миллион вылӧ унджык юклам. Тайӧ во вылӧ Луздорысь вермисны 19 проект, унджыкыс йитчӧма туй дзоньталӧмкӧд. Но мӧвпалӧны гожӧм чӧжӧн и ӧткымын социальнӧй учреждениеын ремонт вӧчны да некымын общественнӧй ин лӧсьӧдны. Участие в народном бюджете помогает не только обустраивать. Йӧзкостса бюджет отсӧгӧн миянлы удайтчӧ и район мичмӧдны, уличьяс, но и котыртны уна сикас гаж. Гижим со этнокультурнӧй фестиваль нуӧдӧм могысь проект и вермим. Таво нуӧдім лямпаясӧн котралӧм серти мӧд этап. Кулӧмдінын эштіс нин локтан во вылӧ гӧлӧсуйтӧм. Сикт-грездъясын олысьяс зэв окотапырысь дорйисны проектъяс. Йӧзыс аддзӧны, мый налӧн гӧлӧсъяс абу весьшӧрӧ. Найӧс кылӧны, и вӧзйӧмъяс вочасӧн пӧртчӧны олӧмӧ. Очень важно то, что сами люди выбирают эти проекты. Зэв тӧдчана, мый йӧз асьныс бӧрйӧны проектъяс, ӧтвылысь мӧвпалӧны, юксьӧны видзӧдласъясӧн. Ми чинаяс ӧтитор аддзам, а олысьяс мӧд ногӧн та вылӧ видзӧдӧны. Та вӧсна налӧн видзӧдлас вылӧ и подуласям. Локтан во вылӧ проектъяс вӧсна гӧлӧсуйтӧм эз на эшты. Олысьяслӧн эм на кад мӧвпыштны да чинаяскӧд ӧтвылысь бӧрйыны тӧдчана объектъяс да ӧтуввынъясӧн водзӧ мичмӧдны ас кар, сикт-грездъяс.